Na gam loupi nei musah in. Na gam loupi nei musah in. Na lhenchom te kipana ding. Na lhenchom te kipana ding. Nei holnau chu nei musah in. Nei holnau chu nei musah Pathen nangin nei nei lungset. Chonse ho jong nanga ahi. Kipah tah in nang kasang e. Mu kanom e nei lungsetna. Hello, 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 hello. Hello, hello. Thina hung lhung loi jing te. Neikou ogin kajai. Ka thinsel masang se. Pakai ka hung e. Jesun ei kou ve kei. Tahsan den kichen ding. Lungset tahsan nom kichen ding. Lei le van chunga ding. Pakai ka hung e. Chonset hatgam sunga. Thahat eipe Jesu. Lungset tah in kei eilamdoi. Phattheina eiboh e. Pakai ka hung e. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Testing, hello. Hello. Praise and worship in lead piu worship team chunga kipa thu iphong uvin, tun aban in la chal u hitin. Solo Miss Nenem Simthou, Chalbung, aphat in kilu dingin kahin ti e. Hello, hello. Hello. Jingkah pha, jingkah pha eipeu Pathen chu thangvah in hen lang. Pathen loupina dingin chu gam nom ding dan chu te kan sa. loupina ho jong, ka lhagao lungmit chun amu chen ngai e. Chukam nom ding dan chu ka ngaito le, ka lhagao vin o alha ngai nge e. Akhopi chu sanna kisem ahi, agam jong chu hin thingpahna gam ahi. Vannoi a khopi a nom penpen ho, vannoi a khopi minthang penpen ho le, vannoi a khopi a theng penpen hon jong, Pakai khopi loupina pha jou deh lou. Chukam nom ding dan chu ka ngaito le, ka lhagao vin o alha ngai nge e. Akhopi chu sanna kisem ahi, agam jong chu hin thingpahna gam ahi. Chuche khopi thenga leng ding ho chu Christa thisan a themchang ho chu ahi. Chukam chu ngailutnan alunglim soh in, chukam chu chamna in alunglim soh e. Chukam nom ding dan chu ka ngaito le, ka lhagao vin o alha ngai nge e. Akhopi chu sanna kisem ahi, agam jong chu hin thingpahna gam ahi. Akhopi chu sanna kisem ahi, agam jong chu hin thingpahna gam ahi. Vahchoi la ngaitah hin sahpeh u, nungah Nenem Silhou chunga kipa thu isei uvin. Tuin ibonchakei uvin Pathen thu hin ngai dingin ana kigong u hitin. May I now invite on stage Doctor Ruth Haokip to exhort us with our living word of God. Please, ma'am. Hello, hello, hello. Jingkah pha. Good morning. Pao le di kahi a, chaman ei pao tho le kin sap pao kan tho de. So I bring greetings to you all in the precious name of our Lord and Savior Jesus Christ. Nabonchau chunga hin Christa ngailutna jal in salam kahin bol un ahi. I also give you all greetings in my family's name. Chule kei le ka insung mite thakhel in nabonchauvin jong salam kahin bol un ahi. And what a privilege it is to be standing here with my husband to interpret me. Itobanga mi vangpha kahi tam, hichelai muna ka inneipu in kathusei eilepi hi mi vangpha kakisan ahi. The message of God. Hiche chu Pathen thu ahi. It is such a joy to see all of you here today. Tunia nangho jouse mel kamu hi, kei a dinga kakipana lentah ahi. You are all the answer of our prayers. Nangho jouse hi, mitlhi long puma kataonau ga ahi ti kaphondoh nom ahi. We have been praying for you every day and that God will bring you safely, and God did. Nitin in nangho dingin keiho insung min kahung tao jing uvin, tuni in itaonau chu Pathen asang e ti akimui. I can understand it's not easy getting up in the morning and sitting in the cold place. Jingkah matah a kitho a, phalbi da lai a kitho a Pathen thu ngai hi anom ahipoi ti kahen, ahijongle nachung uva kakipat ahi. But remember, God will definitely, He will appreciate and also He will reward your sacrifice. Ahinla tuni in Pathen in hiche phalbi dap puma nahung kitho uva ngailu tah a napon u chu Pathen in ahetpi diu ahi ti kaphondoh nom ahi. I am basically from Nagaland. Kei hi pendol in Nagaland a kon kahin. And you know Naga language, no matter how sweet we talk, it seems rough and tough. Ahinla Naga pao a hi itobang in thilpha isei jongle alunghang tobang a kihi jeng in ahi. So I know you all wish that I can speak in our A-pao and preach. Nangho jouse in eipao a thusei thei hilang ti nadei diu kagingchan ahi. Because our A-pao is very sweet. Ajeh chu eipao hi angai lheh jengin ahi. Just an example, like if you want to say, "Aboinu, namin ipi ham?" To say, "Naboinu, namin ipi ham?" tile anom lheh, angai lheh jengin ahi. But in Nagamese, if you ask, you will say, "Boini, boini, nam kun ase?" Nagamese pao a chu, "Boinu, namin ipi ham?" akiti in ahi. So that is why I wanted to, as you all wish, I wanted to preach in our own dialect, but then it is not possible this time. Eipao in kasei nom in hijongle, tu chunga vang hi theilou phot ding ahitai. Because I will crucify our A-pao. Ajeh chu ken chu sei lang hen, eipao hi katha lo lo ding ahitai. And there will not be much grammar, so that is why I will definitely, God willing, I will preach one day. Hichu pao chi dan chu hung kitoh lou din ahinla, tunin kaseidoh nom chu, nikhat tengle Pathen phasah le, eipao a thu kasei thotho ding ahi. Praise God. Pathen loupina chang hen. Our hall looks very beautiful with all the decorations. I hall u, hiche in hi akijem hoi lheh jengin ahi. And you can see the flowers, it is beautifying and it is making the hall complete. Pahcha hon hall hi ajem hoi lheh jengin. In the same way, Hitobang chun, I fill in the blank. Kei jong hiche lai a ahom lai hubing dingin. On behalf of all the IBMC women. IBMC nute ho jouse thakhel a ahom lai hubit dingin kahung ding thei nahi. And made the IBMC program and the banner beautiful because I was there. My picture is there. IBMC program le banner la hi ahoi nahi, kei lim um jeh a hoi ahi ti jong kaseidoh nom ahi. In the midst of all the handsome speakers, I am privileged to be there to, like, as the completion of the picture and also beautifying the program. Pasal ho le Pathen thusei melhoi tahtah ho laiya kalim um jeh a chu lingla a pahcha um tabang ahi ti kaseidoh nom ahi. So thank God and also thank to all who gave me name in the program. Chule hitabanga thusei dinga eihin koi ho, committee ho chunga hung kipa thu kasei nahi. So our theme for this conference is Standing in the Gap. Tu chunga ithupiu chu ahile, ahom lai, avong laiya ding ding ti thu ahi. So basically, I will be inclining toward that theme only. Hiche toh kilhonna chu tunia jong hi Pathen thu a ikihoulim diu ahi. So when you hear the word standing in the gap, what comes to your mind? Ahom laiya, avong laiya ding ding ti thu ijah uva chu ilungthim uva ipi hung um ham ti ingaito diu kanom nahi. What does it mean to stand in the gap? Ipi ham alaiya ding ding ti chu ingaito diuvin kanom nahi. In the ancient world, in the Bible, we can see that cities had walls surrounding them. Ijeh inem itile, gollui lai, khanglui lai chun, khopi ho jouse hin pal anei uvin, khopi pal, khopi tho kigen in ahi. And the city was vulnerable to destruction if there were no walls. Ipi jeh inem itile, khopi ho chu tho ahiloule, khopi pal chu umlou teng hile, kho khat le kho khat chu kisatto uva kisugam jiu in ahi. And sometimes the walls are all broken. Abang teng le hiche bang ho ahilou le tho ho chu ana chim lha ji tan ahi. And the only way left is for people to stand on the wall that there, in the wall where there is a gap. Hiche tho ho chu achim laiya chun mipi hon adin dim uva melmate chu ana tin jiu ahi. There people stand literally and they guard the wall. Hiche lai mun a chun ahom laiya chun hiche Old Testament khang lai chun, ahom lai chun mipi ho chu ading uvin jan khovah in, hilai mun chu avengtup jiuvin ahi. Risking their life and standing in the gap. This is what is meant by standing in the gap. Hiche thochim laiya din a, hiche melmate koma hung ding chun, ahinkho u phal ngam a ding ho ahi ti jong ihe nom, iseidoh nom ahi. In Ezekiel 22 verse 30, let us read. Ezekiel bung 22, chang 30 na chu vekit u hite. It says here, "I searched for a man among them who would build the wall and stand in the gap before me for the land, so that I would not destroy it." Agam chu kasuhmang hel louna dingin, tin amaho lah a chun, palgen a tungdoh ding le, agamsung dinga kamasanga akeh laiya pang dingin, mi kahol vangin khatcha jong kamudoh poi, ati. But I found no one. Keiman cha chun khatcha ading ding kamu poi, atin ahi. Why do we stand in the gap? Ipi dinga chu hiche lai palvang laiya chu ding ding ihiu ham ti iseidoh nom ahi. We stand in the gap by asking God to help people, those who cannot help themselves. Hiche laiya, ahom laiya ding ho chun, Pathen a dinga panpi ngaicha ho, amaho panpi theina dinga chu eiho palaiya ding ihiuve ti kaseidoh nom ahi. We are asking God to help, protect, and care for people. Pathen alaiya ding ho chun Pathen koma mi ho chu panpi ding le kithopi dinga, taopi ding le thumpi dinga ding ihi diu ahi. Because they all seemed lost. Ipi jeh ham itile amaho chu kelngoi puching bang, neilou banga vahmang ahitauvin ahi. Why the call to stand in the gap, or why do we have to stand in the gap? Ipi dinga hiche avang laiya ding dinga chu eikikou uva, ipi dinga avang laiya chu idin diu ham? The answer is because the connection is broken. Ipi jeh ham itile, Pathen le amaho kikah chu kijopmatna chu umtalou ahi. And it needs to be mended. Hiche laiya chun asemtoh ding le apholpha dinga alaiya idin ngai ahi. A simple example can be like a gold chain that is very precious. Langkhat thuteka sei dingin sanakhi hi mantam tah ahin. But you cannot wear and you cannot show its beauty unless there is a hook to connect the two. Itobangin hoi jongle, hiche sanakhi chu atan a hiteng le ajopmatna ding chu umlou hale chun ki-o theilou ahi. That is why if there is no connection, it is of no value. Hitobanga chu Pathen toh mihemte chu kijopmatna umlou hale chun, hilaiya chun sochatna um jongle phachom lou ahi. Ezekiel 22, it paints a very bleak picture of the exiled Jews. Hiche Ezekiel bung 22 in asei chu Israel te gala kikaimang ho hinkho thusim ahin ahi. Because of their sins, because of their sin in Babylon. Amaho chu Babylon gama genthei athoh lai u thusim toh kijopmat ahi. And judgment was coming. Hiche achung uva chu Pathen thutanna hung lhung ahi. In chapter 22, what we see is that we see the current sin being revealed. Hiche bung 22 a chun Israel te hinkho thusim chu amusah ahi. The state of corruption has affected all state of people, all kinds of people. Hiche chun Israel te ho chu tulai a chonchat veina, corruption itiu, nehgu chahgu ho hinkho ana man laitah uva hiche thu hi hung ging ahi. All classes of people were corrupted in the kingdom. Hiti chun alen aneo, ahou avai, abonchauvin amaho chun leiset a nehgu chahgu hatah a abol laitah uva hiche thu hi kipe ahi. In the baking term, it is just like a yeast that you use and the whole dough is leavened. Hia chu thilpha lah tamtah lah a chu chol kiso a suse tobang ahi. All of Israel was corrupted, and all means all. Israel phungnam mi jouse chu alen aneo abonchauvin amaho chu hiti chun corruption, nehgu chahgu, jonthan hoi hinkho aman laitah u ahi. In Ezekiel 22:25 following, we can see a list of people who were corrupted. Hiche laiya chun Israel bung 22 a chun ivet uleh, koi koi ho chu ham hitobanga chonchat vei a chon ho chu abonin akimun ahi. The prophets in verse 25. Khatna chun, hou lamkai ho, thempu ho, themgao ho a kimun ahi. The priest in verse 26. Chang 26na chun, themgao ho ahi, hiche laiya chu chonchat vei le nehgu bol a chu. The princes or rulers in verse 27. Haosa ho, leng ho ahi ti jong akimun ahi. The prophets again in verse 28. Abana chun, hou lamkai ho jong ahi ti jong akimun ahi. And people of all the land in verse 27. Chuche go hilouvin, amilhang, agam sunga mipi ho jouse jong chun, chonset veina, nehguh chahguh hinkho amang un ahi. And because of all this sin, God looked for just one righteous man to stand in the gap, but Hitabanga chu, thempu a kona, houna tang a kona, haosa ho, gamsung vaipo ho, henlang mipi ho jouse lah a chu, nehguh chahguh chonset nam phat a chu Pathen in alaiya ding ding chu ahol ahi ti iseidoh nom ahi. God is always seeking out men to stand in the gap. Phat hin ivet teng le kum le lha, hinkho che hon ivet teng le Pathen in alaiya ding dingin mi ahol jingin ahi. We see examples in the scripture of men who had the courage and insight to stand in the gap. Hia chun Bible a chun Pathen a dinga pasal hangsan, apalaiya ding ding jong imu kit u ahi. Example can be Abraham interceding for Sodom. Hia chu Abraham in Sodom mite ho dinga ana taopi chu imu man ahi. God called Moses to stand in the wilderness to stand for the Israelites. Pathen in Mose chu gamthip a amite le Pathen kikah a ding dingin ana kou kit in ahi. God called Jonah for warning Nineveh. Pathen in Jonah chu Nineveh te ho gihsal ding le amaho koma huhhingna thu sei dingin ana mangcha kit in ahi. And God called the disciples to preach the gospel to the Gentiles and the Jews. Jesu Christa in seijui 12 ho chu Gentile ho lah a Pathen thu sei dingin aman ana kou kit in ahi. Likewise, in today's world, are we seeing the same kind of unrighteousness? Hitabang chun tulai phat in jong, leiset a hin, hiche lai phat a chonsetna tabang bang chu tulai hin eiho lah a imu tauvin ahi. Who will stand in the gap? Hijeh chun koi ham alaiya ding ding ti hol un ahi. Who can stand in the gap? Hilai muna chu ding thei ding chu koi ham? And what qualities qualifies a person who can stand in the gap? Hiche laiya ding dinga chu ipi ham, ahina ding du chu ipi hi ding angaicha ham ti. As we see about the qualification of the person who can stand in the gap, we will see three qualities. Hiche laiya ding ding ho chu itobang bang hina anei diu ham ti thum veu hite. We will derive these qualities from three characters that we see in the Bible who are the giant of the Bible. Hiche laiya chun, hilaiya, laiya ding thei ding ti ho thu chu Bible a imu bang uvin, hilaiya hitabanga hinkho mang mi thum chu ivet diuvin kanom e. The spiritual giants. Lhagaova pilhing, lhagaova hangsan. So the first character that we will see is the person Elisha. Hichun amasapen a ivet diu chu Elisha hinkho hi veu hite. His stories we can find in 2 King 4, verses 1 to 7. Lengte 2-na a chun imu uvin ahi Elijah thusim chu, Elisha thusim chu. And the quality that we will derive from Elisha is the quality of compassion, that is C. Elisha hinkho chu ivet diu chu mi ngailutna anei, ivet diu. So who is Elisha? Elisha chu koi ham? Elisha was the successor of Elijah in the office of the prophets in Israel. Elisha chu Elijah seijui, themgao ho nungjui ahi ti imu ahi. Elisha is called to follow Elijah. Elijah chun Elisha chu ama nungjui dingin ana kouvin ahi. So Elisha, he was a prophet and a wonder worker also. Hichun Elisha chu ama chu thil kidang bol le Pathen natong ahi ti imu ahi. And a very compassionate person. Ama chu mihem ngailu tah mi ahi ti ama hinkho imu ahi. Elisha's miracle, it expresses compassion and also personal encounter with people, the ordinary ones. Hichun Elisha chun mihem ngailutna le milham ho chunga thilpha atohna imu ahi. He lived his life with ordinary men, women, and people. Hichun aman min ima simlou ho, meithai chaga ho, ahilouleh mi nemnung ho khohsahna anei ahi. And when we see his life, he is often found helping people in the battlefield or wherever people are in need. Elisha hinkho a hin, gal a mi panpina henlang, gilkel dangchah le hahsatna a mi panpina jeng ama hinkho a hin akimu ahi. He was always there for people in their suffering, in their daily life. Hichun mihem hon genthei thoh teng le Elisha chun panpina ana bol jing ahi. Personal relationship played a very important role in the life of Elisha. Ama hinkho a chun mihem te ho toh akijopmatna chu thil loupi tah in akimu ahi. In 2 King chapter 4, verses 1 to 7, we see as the story of the widow's oil or the replenished oil. Lengte bung 4-na chang 7 a kon chun, hiche meithainu a dinga aman sathao asemdoh, apehdoh chu akimu ahi. One of the men of the company of the prophets had died. Hiche lai muna chu themgao khat in Pathen na atohna akimun ahi. Leaving his family destitute. A inkhote ho, genthei hahsat thoh a, genthei thoh ho kithopina imun ahi. Like people who today who are left with debts and also with medical bills when their loved one dies. Tulai in, tulai a, dammona nei a hilou le hospital bill tamtah nei a, bat tamtah nei ho tabang ahi hiche meithaipi chu. The widow found herself in a desperate situation. Hiche lai muna chun meithaipi chun lungkham tah a um lai tah chun Elisha in akithopin ahi. So the woman appealed to Elisha, saying Hiche meithainu chun Elisha koma aseiyin, that her creditors would take her child and enslave them if she did not pay. Hiche kabatna ho chun kachate ho le keiho eimat uva soh a eimanchah diu ahitai. Now, one of the things that we have always witnessed is God always sends his people at the right time. Ahinla hiche lai a imudoh chu Pathen in amite hi aphat cha cha a ahin sol ji a, lamkai jong ahin semdoh ji ti imu u ahi. Elisha stepped into the woman's pain. Hia chun Elisha chu meithainu a ding chun thil mi phachom ahung soh tai ahi. And he asked a simple question that was very comforting to her. Hilai chun ama in thudoh khat, lungmon um tah thudoh khat anei ahi. And the compassionate question is, "How can I help you?" Hiche ngailutna thu chu meithainu koma chun ipi ham kapanpina thei ding ti adoh ahi. Now, the only thing that the woman could claim that she had that was precious was an olive oil, small bottle of olive oil. Hiche meithaipi chun thil dang kanei poi, olive thao neocha, hai neocha a dim bou hi kanei e, ati ahi. So Elisha entrusted her and told her to go and collect as many jars as she can in her neighborhood. Hichun Elisha in aseiyin, na insah, na inlhang koma chen lang, bel ho hin kichoi in, na thao koina ding tin aseipeh chun, meithaipi a dingin kipa um tah ahi. The expectation for God's provision, it grows as much as we expect. Pathen a dinga chu ikinepna ho chu itahsan teng uva le, itahsan sang uva den jo Pathen in eibolpeh thei u ahi. At Elisha's direction, the widow and her children, they poured in the empty jars with the little olive oil bottle that they had. Hichun Elisha le meithaipi le achate chun, bel ho a chun olive thao neocha chu amahon asung tauvin ahi. They kept pouring until every jar was full. Hiche olive thao, hiche haida neocha um chu asun vang uvin kichai thei talouvin, abel jouse chu alet lha jeng tan ahi. And only then the oil stopped flowing. Hichun bel jouse adim phat chun, hiche thao chu alet lha jeng tan ahi. And Elisha told her, "You go and sell the oil and then pay the debts, and also you can live with your child happily." Hichun Elisha in aseiyin, hiche thao ho hi kailhanga gajoh in lang, nabat jouse chu gakipeh tan, atin ahi. The woman and her child experienced God's wonderful compassion through a man of God. Hichea chun meithaipi le achate chun, Pathen mipa a kon chun ngailutna le lungsetna amu uvin ahi. What we see here is God often sustains his people quietly and powerfully in a way that we don't expect. Hiche laiya chun Pathen tahsan a, Pathen a kingai mi ho dingin, Pathen in kidang tah a mihem hetthei lou a phattheina eiboh diu ahi ti jong akimu ahi. So the quality that we see is the quality of compassion, which means being there for people when they need you. Hiche lai muna chun ipi ham tile, alaiya ding ding iti bang u chun, mihemte ngaichat patna kithopi thei a idin diu ti amusan, kivetsah ahi. Okay, has any of you heard of a woman becoming a mother right after her marriage? Tunia kadoh nom chu, numei khat aji nei ni a nu hung hi jeng thei, mi nahet uvam, nahet kha tauvam? Aji nei ni a nu hi jeng. That also not of one child, but 42 children. Hiche jong chu, cha khat seh seh hilouva, cha 42, aji nei ni a neipai ti nahet kha uvam? Now you may be thinking, "What are you talking about?" Ipi ham nadoh nasei nom nei ti mai thei u ahi. But it happened to me. Ahinla hiche chu kaseidoh nom chu, kei hinkhoa hin, hiche chu ahi. Right after my marriage, the next day I became the mother of 42 children. Ji kanei ni in cha 42 kanei pan ana neisa hitan ahi. That was a marriage shock for me. Hiche chu kei a dinga mi nungah khat a dingin, hinkho a dinga tua thil kidang tah kato ahin ahi. Because my husband, he already had 42 children before we got married. Ijeh inem itile kaneipu in, kakichen hon masanga cha 42 ana neisa hitan ahi. But please don't misunderstand, don't think this and that. Ahinla nahon nahet khel lou diu kanom in ahi. I mean, he has been taking care of children who were in need. Hichun kaneipu in, chaga nu neilou pa neilou ho, genthei ho 42 ana vah ahitan ahi. And by seeing his care and compassion to the children, that pulled me towards them too. Hiche aman chaga genthei ho lungsetna ngailutna chun kei lungthim jong eijop lutna hi a chu kakichenpi ahi. Being called mama, mama by 42 children is not easy. It's not very practical. Chapang 42 in henu, henu tia eikou lele chu numei khat a dinga thil nom hilou ahi. But my love for them grew so much that I love them, and now I am the mother of 42 children. Ipi dia chu kalungsetna le kangailutna chu akibe in tuni in cha 42 ho dinga nu a kapan jeh in Pathen kathangvah ahi. Compassion, it changes people. Hiche ngailutna chun hinkho alheh ahi. And we have become mother and father of so many children. Tuni in kei le kaneipu chapang tamtah dingin nu le pa in kapang lhon tan ahi. We stand in the gap of orphans by showing the quality of compassion. Chaga ho dinga, nu neilou pa nei ho lou dinga, nu le pa a, ahom laiya kading lhon in ahi. So that is the first quality that we see. Let's see the second quality that we find. Hiche chu hi khatna iseidoh nom u. Anina a ivet diu kadeisah chu. From the character of Isaiah. Isaiah hinkho hi vekit u hite. And the quality is CA. We are taking from the acronym CAP. Hia chu amasa Elijah chu ahile C chu ahile compassion chu ngailutna hin tua chu. And A is available. What is the second one? Available. No, second one. Second one is the quality of availability. Okay. Anina chu ahile availability ti chu ipi ham kimansa um jing tina ahi. That means people can access you anytime. Miho in aphat cheh a nakihoupi thei, akihoupi thei lamkai ihi ngai ahi. And you are there for people. Chule mipi a dinga lamkai ho chu idin ngai ahi. Now, when we see the character of Isaiah, what we see is that he is an Israelite prophet. Isaiah chu koi ham iti tengle Israel te dinga themgao khat ahi nahi. And he is well known in the Bible for his prediction of the coming of the Messiah. Hichun Isaiah hin hiche Pakai Jesu hung pen ding ana sei masa khat lah a chun apang nahi. Who would save people from their sin. Amite ho chonsetna kona lhatdoh ding hung ding ahi ti ana sei masa tan ahi. Isaiah 6:8 says, Isaiah bung 6 chang 8 na in asei nahi. Then I heard a voice of the Lord saying, "Whom shall I send, and who will go for us?" Then I said, "Here am I, send me." Hichun Pakai ogin hitia asei, keiman kajan, koi ham keiman kasol ding mi chu, chule koi pen ham keiho dinga che ding mi chu, atin chuin ken jong keima kaum nai, neisol in kati. Isaiah was a willing volunteer in his service. Isaiah chun adada kisol louvin, ama hina tah a Pathen natong mi ahi ti akimu nahi. A grateful and an enthusiastic Isaiah, he doesn't take chances. He just take the opportunity. Ama chu kipah thanom tah a Pathen na lunglut tah thanom tah tong mi ahi ti kimu nahi. He was available for God. Pakai a dingin ama chu kimansan um jing ahi. And for the rest of his life, he represented God. Hijeh chun ahinkho lhumkei in Pathen a dingin ading jing ahi ti imu nahi. Available or availability means Pakai a dinga kimansa um le Pakai a dinga dingdat jing mi chu uptime plus downtime. Hahsatna a henlang chule gentheina nikho ahi jongle. That means in good time or in bad time, you are there for people who are in need of you. Hia chu kipa ni henlang lhaset ni hijongle mi ho ngaichat le mi a dinga ding thei mi lamkai ati nahi. Whenever people need you, they can access you. Hia chu mi hon angaichat teng le nangma chu aphatna chu na um jing ngai ahi. I am sure you all know that Dr. Angam, the one who is standing here near me, is a traveler. Hichun nangho nahet diu katahsan in, kaneipu Dr. Angam hi kholjin mi, kholche jing mi ahi ti nahet diu katahsan in. He travels all over the world and mostly to Manipur. Vannoi leiset a muntina ache in Manipur jong hi phatseh in ahung jing tan ahi. It is like coming here to carry water also. Hilai a hin twikhai a hung tabang in aum jing tan ahi. So now he travels all over the world and you can see that he has ministry, children home, orphanage, church ministry. Hichun Pathen natohna hin chaga genthei kithopina henlang, houbung church planting henlang muntina hin Pathen natong e ti heuvin ahi. If he go to USA, sometimes he travels for 3 months. Abang teng le America a che in lha 3 sung ahung chamden ji tan ahi. 1 month, 2 month, 3 month, that far he goes. Hichun lha 1, lha 2, lha 3 ti chu alhompi in akholche jin ahi. Now, how many of you women would sacrifice your husband like that? Numei ijat in naneipu hitia chu nasoldoh nom ham ti kadoh nom in ahi. Will you be able to survive one day without your husband? Jipa umlouva nikhat um jong chu hahsa ahi ti ihet soh kei u ahi. Maybe, like many of you may be thinking, how is it possible that he travels like that, leaving everything behind? Ahile hitabanga chu ipi tile Doctor Angam chu kholchin a che che jeng thei ham ti nalunggel uva um maithei ahi. If you have that kind of question, let me answer you today. Hitabang chu lunggel nanei uva le tuni in nalunggel u, naboinau chu kasei lhep peh nom in ahi. 12 years back, Kum 12 masangin, I said, "Here am I, I am available." Kum 12 masang chun kei in, keima hilai a kaum e, nang kithopi dingin tin kana kipedoh in ahi. And I stood in the gap, and that is the reason he is able to travel everywhere. Hiche a chu keima chu hilai a hom lai a ding dinga chu kaum jeh a chu ama muntina kholche thei ahitan ahi. And like Shadrach, Meshach, and Abednego, Hia chu Shadrach, Meshach, Abednego ho hinkho banga chu, he has become more handsome and strong. Ama jong hitin, kakichen hon jou a pat in amel jong ahoi cheh cheh in, ahat cheh cheh in ahi. Because he enjoyed my cooking for 12 years now. Ipi jeh ham itile kum 12 an tui tahtah kahonpi jeh ahi, ama amel hoidoh ahi. So how many women would be willing to stand for your husband? Tunin kadoh nom chu, nute ho, numei, nungah ho, nute ho ijat na in neipu a dinga hangsan tah nadin diu hinam ti kadoh nom nahi. If you want to see your husband successful, are you there to stand in the gap? Na in neipu lolhing ding nati hale, minu hon hiche lai a hom lai a chu idin u ngai ahi ti kaseidoh nom nahi. How is your home when your husband is not there? Na in neipu umlou teng le na insung chu itobang ham ti minu ho kadoh nom in ahi. So I can say that he is lucky to have me. Hiche tunin kaseidoh nom chu ka in neipu hi kei nei hi avangpha ahi kati nom in ahi. Yeah, I am also blessed and I am lucky to have him as my husband. Chujongle kei jong ama tobang ji a kanei jeh in mi vangpha kakisan ahi. And I can see in this conference there are so many young people. Chule tuchung conference a hin khangdong ho nungah gollhang tamtah kamun ahi. If you want to be lucky like me, Kei tobanga mi vangpha nahi nom ule, don't waste your time. Naphat ho chu mo in mangcha hih uvin. Say, "Here am I, I am available," and stand in the gap. He, hilai muna hin keima kaum e, tin ala hom lai a ding dingin kipedoh uvin ti kaseidoh nom nahi. I assure you there will be profit only, no loss. Hilai a chun phatchomna um ding ahin, manthahna umlou ding ahi. Make yourself available for people. Nang le nang chu Pakai a dingin akimansan um jing in. Especially for your family and for your husband. Chule na insunga ding le na in neipu a dingin phat tinin kimansan um jing in. And God will bless your family and your life. Hia chun Pathen in na insung phatthei aboh ding ahi. So that is what we see, the two qualities. Now the last quality we will see is from the character of Elijah. Hichun achaina a iseidoh nom chu Elijah chungchang thu iseidoh nom kit ahi. And the quality that we would like to derive is the quality of prayer. Elijah chungchang a imu chu ahile ama hin taohat mi, thumhat mi ahi ti imu ahi. Now, who is Elijah? Ahile Elijah kiti hi koi ham? Elijah was a prophet in the northern kingdom of Israel. Elijah chu sahlam gamkai a Israel ho themgao ahi ti imu ahi. Elijah was also known for his powerful prayers. Elijah jong chu taohat mi ahi ti imu ahi. In James 5:17 and 18, we see how Elijah prayed. Hia chun Jacob bung 5-na chang 16, 17, 18 na chun Elijah taona thu akimun ahi. Elijah was a man with a nature like us, and he prayed earnestly that it would not rain, and it did not rain on the earth for 3 years and 6 months. Elijah jong chu eiho tobang ahin ahinla, Pathen koma tao chun, kum 3 le lha 6 chu go ju louvin aum thei ahi. There was drought. Hiche lai chun akimun ahi. Then he prayed again, and the sky poured rain, and the earth produced its fruits. Hijeh chun Elijah chu atao kit in ahile Pathen in vana konin go jusah kit in leiset chu achapdoh kit tan ahi. Can you just imagine how it feels, how it will be not raining for 3.5 years? Ga ngaito hite, kum 3 le lha 6 chu go ju louvin um tale, itobang leiset chu genthei athoh tadem ti ingaito le. Everything will come to a standstill. Hiche laiya chun thingna louna ho jong kehdoh thei talou ding dinmun ahi. What we see from the life of Elijah is that the prayer of a righteous man is always answered by God. Hilai Elijah hinkho imu chu, thenna hinkho neiya, tahsan cha ho taona chu Pathen asang jing e ti akimun ahi. And the prayer is always powerful and effective. Taona hin tha aneiyin, na kidang atong thei ti imun ahi. Elijah was just an ordinary man. Elijah chu nang le kei tabang mihem mama hi bouvin ahi. Now, this is a point to be noted. Ahinla tua hilai hi igel khoh diuva kadeisah chu. He was used by God to do amazing, miraculous things. Pathen in thil kidang tah bol dinga amanchah mi ahi ti ihet un ahi. Elijah's power came from God. Elijah thaneina chu Pathen a kona hung ahi ti imu un ahi. And this was in response to Elijah's prayer. Hiche chu Elijah taona chu Pathen in asan ahi ti imu un ahi. The point is this, when the situation seems very bleak, Hiche laiya iseidoh nom u chu, hahsatna boina ho hung um laitah a chu Pathen in taona ngai, taona. Why should we doubt that God can do wonderful thing? Ipi ham nang le kei in Pathen in abol thei poi ti inei uvam? God will definitely work in response to our prayers. Pathen in itaonau chunga hi na atoh teitei ding ti akimuchen in ahi. We are not relying in some powers within ourselves. Mi tamtah in nang le kei hin hiche eimaho in Pathen toh itao teng le thaneina um ham ti itahsan ji pouvin ahi. We are asking God and He is the one who is acting. Pathen koma ithum u ahin, Pathen chun na atoh ji ahi. Prayer works, God answers and He responds. Taona chun na atong in Pathen in hiche chu itaonau chu alolhinsah jin ahi. Now, when I say that there is a prayer of my husband that sometimes I fear. Hichun hitabang chun kaneipu taona hi kalungthim a akilang jin ahi. He used to pray, "If I am not living to serve God, then it is better that I don't live." Kaneipu in ataona chu, Pakai na katoh lou le kahinkho hi umda jeng hen tin atao jin ahi. For a wife to hear a husband pray like that, that's very scary. Inneipi khat hina dingin, ijipa in, Pakai, nang na katoh lou le kahinkho lamang in ti taogin kija kiti chu aji dingin vang ngaihah in anom jou. Now, why am I mentioning that? Ipi jeh a hiche chu kasei ham tunin? Because I am a living witness to the prayer that he has prayed. Kaneipu in ataona kajah mong tunia hin nangho koma katilkhouna kasei ahi. He has stood in the gap for IBMC and he has been praying for all of you. IBMC le Pathen kikah le, Pathen le mipi kikah a dinga hi kaneipu hi ding jing ahi ti chu kaseidoh nom ahi. And that's why I can boldly say God has blessed IBMC so far and we have come thus far. Hijeh chun kaneipu in mitlhi longa taona jeh chun Pathen in i mission u le Pathen natohna hi amachal jing e ti kamun ahi. God uniquely positions every person. Pathen in eiho jouse hi ngansena khat cheh einei u ahi ti seidoh nom ahi. In specific roles. Pathen in mopohna jat chom chom khat cheh eipeh u ahi. And to influence people by the design that God has made. Pathen in miho puihoi ding le miho chunga thusei thei, lamkai thei dinga Pathen in jat chom chom a mopohna eipeh u ahi. So the punchline is this. Hichun tunia kasei nom pentah chu hiche hi ahi. Are we willing to stand in the gap by praying? Nang le kei taona a, apalai a ipan ding, ipan thei ding ham ti kasei nom ahi. By being a man and woman of prayer. Minu mipa te, numei pasal ibon u hin, taona a eiho alai a ipan thei u ahi. Now, as we all know, there is moral corruption growing every day. Ipi jeh ham itile igamsung uva tulai hin leiset chonsetna hi akhang jingin ahi. We have corrupted leaders. Eiho in lamkai phalou, lamkai chonse, lamkai Pathen toh kinailou tamtah inei tauvin. Corrupted prophets. Hiche chun themhouna tong, lhagao a dingdet lou tamtah inei tauvin ahi. Corrupted shepherds in the church. Hichun houbung sunga lamkai phalou, Pathen lungdeilou a chon inei tauvin ahi. False vision. Hia chu gao thuseina dihlou, leiset phatchomna dinga gao thusei tamtah inei tauvin ahi. False teaching. Hichun thuhil lhem tamtah inei tauvin ahi. Now, when we see all this, it is very scary. Hiche jouse ivet teng hile Christian kho dingin tijat umtah ahitan ahi. There are all sorts of deception in the church and also in the society. Khosunga hin, houbung sunga hin, chonsetna, ahilouleh kidouna, leisetna, nehguh chahguhna jengse imu tauvin ahi. Who will stand in the gap? Hiche lai muna chun koi ham alai a, ahom lai a ding ding chu? To plead for these people. Hiche ho dinga chu mitlhi longa tao ding chu koi um uvem ti kasei. And ask God to save them. Pathen in amaho chu angaidam theina dinga apalai a pang ding ingaichan ahi. There is a desire and a satisfaction that people are all are seeking, and that can be found only in Jesus Christ. Ahinla hiche a chun alai a ding ding chu Pathen ahol lai chun koima kimu pon, Jesu Christa bou chu Pathen in ahin sol. And He alone was the correct and the perfect person who stood in the gap between God and man. Jesu Christa bou chu mihem le Pathen kikah ding dingin ana lhing jouvin ahi. Now, this time in the conference, my children, they do not have holidays. Tulai in conference sung hin kachate ni in school a hin chuti jong amu pon. At one time, I thought maybe it is better that we don't go. Phat khat sung chun, o, chate ni lekha sim ding jeh in kiche da jeng hen ti jong kagel in ahi. But my husband was adamant that we should go because nothing is more important than spiritual benefit. Kaneipu hi alungtah lheh jeng in, Pathen thu sanga lekha sim poimo ahipoi tin apangdet chah keh tan ahi. And so, sacrificing their classes and all, we came. Hichun kachate ni lekha sim ding ho jouse chu kahin bol tan uva kahung jeng un ahi. Because we want them to be blessed and see what their father is doing. Ipi jeh ham itile kachate nin apa natohna chu ipi ham ti amu a ahet lhon ding kanop jeh ahi. How many of you exclude your children out of the church? Tunin minu mipa ijat in houin sunga nachate hin pui lou uva, athep jil nahou nakhohsah jou ham ti kaseidoh nom. How many of you don't know what your children are doing? Nu le pa ten ijat in nachate in ipi abol ham ti nahet u hinam ti kadoh nom kit in ahi. And some parents, when they bring their children to the church also, they give them mobile and they are busy there watching only. Minu mipa tamtah in achate houin a apui uvin tulai in, houin sunga mobile ham, neh thei ham ape uvin, houin sunga chun Pathen thu jong ngai thei. How will the children learn? Hiche chapang ho chun iti chu Pathen thu ajil thei diu ham? As parents, we need to stand in the gap even for our children. Hiche chu nu le pa te ho, chate a dinga ahom lai a ding dingin ikitem kit un ahi. Mending the broken relationship that is there. Hiche lai a chun Pathen toh kijopmatna ahom lai chu hubing dingin pang u hite. Therefore, lastly, what I would like to say is, Achaina kaseidoh nom chu, are you able to stand in the gap? Nangho, hiche ahom lai a chu nadin thei diu, nadin ngam u hinam? And I want to assure you, you can surely stand in the gap. Ahin tunin kaseidoh nom chu, katahsan e, nakipedoh le nadin thei tei ding ahi ti kaseidoh nom ahi. When you remember these three words, CAP, CAP. Hia chu CAP ti, C le A toh P chu igeldoh jing diu kanom e. C is the compassion. Khat C chun ngailutna. A is availability. A chun phat tina amansa um jing. And P is prayer. P chun phat sina tao jing mi ti ahin. Hichu ei pao a vang chu hilouvin sap pao a toh chun kan le. Then you can definitely stand in the gap. Hitabanga chu nang jong alai a nadin jing thei ahi. May everyone be blessed. Praise God. Pathen in mithengte jouse phatthei boh tahen, kakipah e. Thank you, Dr. Ruth Haokip, for the powerful and inspiring message based on standing in the gap. Chule, Pathen thu eihin ledoh peh uva, Reverend Dr. T.L. Angam Haokip chunga jong kipa thu isei uvin. May God continue to use you and your family in extending His kingdom and become a very powerful instrument. God bless you and your family. Tuin i program u hi achaina lam ahitan, chumasang hin sun kaikhomna neokhat highlight hin nei inge kati. Noon service hi pung 10 a kipan ding ahin, mipi ho jouse chunga hetsahna chu ibonchauvin pung 10 akiti a le pung 10 masangin hall hi ana lhung cheh ute ti chu temna le hetsahna kahin nei hintin. Chule noon service a hi opening prayer hi Reverend Jangsei, New Keithelmanbi Area Pastor, chujou phat le praise and worship team ten ahin kilah ding. Special number hi Tripura Mission Field te hung hintin. Aban le information time um intin, chule suna Pathen thu eihin tilkhopi diu chu Reverend Shane Farmer hintin. Chujou phat le closing prayer Pa Mamang, Pastor Loklaiphai. Hiche chu suna ikimanchahna diu pung 10 hintin. Chule tuhin jingkah kaikhom jouse khakhumna dingin, closing prayer a dingin Evan Seiminthang in taona ahin neipeh diuvin temna kahin nei. Taona nei ute. Alungset longlou a eingailou a hingjing van um Pau Pathen, Pakai neingailut neilungsetna jal uvin, Pakai jan thimel po a kicholdohna uva, jingkah khovah loupi tah neimusah uva ka program ho chai thei dinga Pakai na mandamna neipeh jeh uvin kakipah in namin loupi kathangvah in ahi. Lungsetna dimset hingjing ka Pathen, Pakai nachate hi Lhahsamna dim jongle vang nei ngailut nei lungset nau kamu uvin Pakai tuni jingkah a pat na thuhing hung kiseidoh ho hi. Keiho kahinkho uva Pakai khanletna le Pakai masotna kanei thei diu kalungsung uva Pakai nangman muchi banga nei chuhpi diu katao kit in ahi. Nei phattheibohna ho jouse kipa thu seiphum in Pakai, mabana kaphatna ho jouse nangma khut a pedoh in nacha ding alsam hat mo kapen tah jongleng. Katao nei sanpeh in Pakai Jesu Christa namin loupi pana Pa henga kathum ahi. Amen. Hetsa khat chu, program a kona ipotdoh phat uleh touna ho hi aumna in hitichun um thimsah utin, ajeh chu a certain arrangement athah bol phat le aum thei jipon. Mayam ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ hall ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, chair ꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ Thank you. Lingvai genthei te halin tho tauvin, zalenna kol ahung eng tai. Tho kit leng Jesu, thilbol theina chu, mi jouse damna, thina jouvin atho kit tai. Check, hello. Ushers ho, lungset tah in hiche langa hin khatvei ga kimuto kit le hon kipah inte. Chuteng le hetsah thuphon. Hotel ho hin, chuteng le dukan ho hin. Sun teng kaikhom pet, ahilou le jingkah kaikhom pet ho ahi lungset tah a. Hotel ho hi ikha soh kei diuvin hetsahna kanei in ahi. Ushers ho, lungset tah in khatvei hiche langa ga kimuto le hon kipah inte. Check, hello? Hello? Iku chu kithangmat kivat lai. Check, hello? Hello, check. Hello? Hello, check. Hello? Hello? Check, hello. Ushers ho lungset tah in khatvei hiche langa hin ga kimuto le hon kipah inte. Check, hello. Ushers ho khatvei ga kimuto te hiche langa hin. Hello, check. Tin le worship team ho jong khatvei chalai hon ga kihou khom ute. Ushers ho hin, worship team ho hin. Hello, hello. Ngailut umtah, Judges Committee a kilheng. Tu chunga competition, Bible hihen lang, choreography hihen lang, song competition, Judges Committee a kilheng. Women Director nu ahin, chukit le Reverend Ngamkhothang, Pastor Paothang, Pastor Letkam, Pastor Letminlal, Pastor Sekhongam. Khatvei kimuto leu hen kipa um inte. Hilanga hi kangah tauve. Avela hetsah, adia kola chairman secretary hin mess, common mess langa khun tui akivan in, lungset tah in tui langa mo eipohpi hovin. Ahithei a le common mess langa tui khun eiga vetpi diuvin, Pakai minin hetsahna kanei uve. Common mess langa tui akivat tan hichun. Tuilanga mopo hon khatvei neiga vettuh peh uvin tin kahung tauve. Worship team ho hin, ushers ho hin khatvei ga tou khom te. Check, hello. Sound langa mi khat, lamkai khat jong hung ve lang teng le, light langa lamkai khat, khat ve langa hung pi uvo. Ga kyo ute. Sound mopo le, light ho te, usher ho hin. Teng le media lang ho jong lungset ten khat ve langa hung pi uvo khat ve. Ga kyo ute. Ai guitar ga koi uvo, lungset ten, guitar ga koi uvo. Hello. Media lang ho, Hoikim media langa mi khat jong hung jao ven lang, teng le. Sound lang eimo pi, sound le light langa eimo pi ho, khat le langa hung jao, khat ga kyo khom te. Check, hello. Hoikim media langa mi khat.